So that is what God has for us today, and I think that's all. That's all. So pray so that we can go out for the day. Abeg, make this prayer very short. No do that your thing o. Okay, on top. In Jesus' name. Abeg o. Let us pray. In Jesus' name. Abeg o. In Jesus' name. Amen. I personally stated that I don't want a snoring man, a man that will replace generator in my bedroom. But God, I don't know. What I am seeing now is different from that agreement that we had. I don't know. You need to come and help me. Come and help me because the husband, the man wey you give me to marry, has turned my bedroom to generator, to generating room. Come and rescue me. Come and take away every spirit of generator in the life of my husband out. In Jesus' name. In the name of Jesus. No be say I dey complain o. I'm not complaining. God, abeg. That agreement wey we been get that time. Madam, you don do. Every time we say make we pray, na you dey bring your this thing wey you dey do dey good. This thing wey you do dey good. E good, e good. Okay, e be like we no go dey pray again. No, we go dey pray. We no go dey pray again. Anything wey be stubborn, We don leave am like that. Anything wey be stubborn, Na so prayer suppose dey. Na so prayer suppose dey. Anything wey be stubborn, we go dey carry am. We go dey tell God. It's okay. It's all right.